Ku dualduɔ̈n awut ke Bɛ̈nydït tɛ̈n Ayak, nyan kuɔ̈cduɔ̈n. Ɣɛn cï bɛ̈n ëköölë, ɣɛn kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic akaar ba bï share kënë week, lakin ɣɛn cï bɛ̈n tëde pei, ɣɛn cï bɛ̈n ë Jebel nɔm. Ca them arëët wäär ba lɔ ŋadï nyin. Ke ŋadï lui ɣɛn arëët, internet lui ɣɛn arëët, guɔ lueel cɔl bɛ lɔ Jebel nɔm ëköölë. Ke kë ca bï yök Jebel nɔm aköl aruet arëët, ku ka yök, acie pictures acï ke bï nyuɔ̈th apiɛth. Lakin kan ŋoot kan kën guɔ gɔl. Ë Jebel can bɛ̈n ye nɔm ëtënë, ë Jebel ë cɔl Stone Mountain. Atɔ̈ Georgia, ayan dɔc bɛ̈n ye nɔm, të can dhaman yök kan bɔ̈ ye nɔm. Ku ka ba jäl nyuɔ̈th week ëtënë, wek cï ɣɛn bï bɛ tïŋ amääth, aba nyuɔ̈th week, ku ɣɛn bï jäl lɔ tëtï, nɔŋ tëde tɔ̈ piny tëtï alä, yen ka bän lɔ thïn, ku ka bän wɛ̈t Nhialic lɔ share kenë week. Ɣɛn bï lɔ kan lɔ piny amääth, but wek ba ke nyuɔ̈th, ë të nyuɔ̈th week tëtï, acä ɣoi, ku ka nɔŋ ë Jebel. Ke Jebel yak ke tïŋ tëtï kuc. Na nɔŋ të lëu ben wek ke tïŋ yen ke Tennessee këtï. Yen ke Tennessee këtï nɔŋ wɔɔk. Tennessee ayen wɔ Jebel ke tïŋ. Ɣööt acuk ke tïŋ, but Jebel ayeku ke tïŋ. Ku na jɔlku bɛ lɔ lɔŋ nɔŋ ë ɣönë, ë la ba lɔ lɔŋ tï, yen ka ben we Alabama tïŋ. Alabama atɔ̈ lɔŋ tï. Ku kënë bɛ̈n, ë Georgia. Ë Georgia kënë. Tiɛŋkï du cäŋ Nhialic, du cäŋ Nhialic ë kë piɛth arëët. Awut ke Bɛ̈nydït. Aca jäl bɛ̈n ë Jebel nɔm, lakin jäl du cäŋ Nhialic ajäl tïŋ. Tiim ke keek aa kuc, tiim ke Nhialic, ka ken cï ke cä keek aa kuc. Georgia ye tim nyin. Ana bɔ̈ raan kë cath tiɛɛr, ke ka cï ɣööt acï ke tïŋ. Aye na cï kɔc jäl thiɔ̈k ënë mathar, yen ka yen amarat dït la wai, ë ka yen ke jäl tïŋ. Amarat keek aa kuc lɔŋ tï, acä ke bï tïŋ, but keek aa kuc. Amarat keek aa ke kuc tëtï, ë këtï yen ka cɔl downtown, yen ke downtown. Ë kënë, na ye raan cï kɔɔr bï cath, cï kɔɔr bï yith ë Jebel nɔm, ke ka löm ë kënë, ku bï yen nhial ku dhuk piny, kɔc dït cï dhiɔp. Ye ke looi ya ku jɔl aa kɔc bɔ̈ outside. But then, an bɛ̈n kan cath acök. An bɛ̈n kan cath acök, lakin ëköölë, aluel abï deŋ tueeny, aluel abï deŋ tueeny thaarou. Ka jäl kuc, an bï dɔc, ka ca ba ke dɔc kuöt yiic. Ke kɔckë aa kɔc la piny. Ke kɔckë aa la piny, acï kɔɔr bï la piny ke cök. So riän ë ka yeke lööm bï ke laar piny. Awut ke Bɛ̈nydït, du cäŋ Nhialic ka, tiɛŋkë, piööl, piööl ke këtï. Piööl, yen ke kënë bɛ̈n, ayak tïŋ. I hope that ba tïŋ, ba ŋɛi tääu nhial ë la can ba tïŋ. Piööl ë ka. Ku kek akë, kek aka, ka ke Nhialic yen ke wɔ bless. Ɣɔn thɛɛr, raan cït mandɛn, ɣɔn thɛɛr kuc wɔ Nhialic. Wɔ ye nhial ayeku liec, ku tïŋku piööl, ku cïn këda thïn, ku cɔlku ye dɛ peei. Lakin na ya wäär cï Nhialic de paan nhial, cï wɔk jäl lieu nyïïn, ake wɔ lieu nyïïn apiɛth. O, ka cu jäl a nyic man adë ke piööl, ee ke piɛth cï Nhialic ca, piööl ë yen ke bï ya deŋ, ku deŋ ë tueeny, ku deŋ yen ke wɔ piɔɔk, ku yen ke rɛu kuɔ ca cil, ku këriëëc ëbɛ̈n, ku jɔl a akɔ̈l, akɔ̈l de. Yen ke kë ruɛt ëtënë, en ke kë cïn wek käŋ dur tïŋ apiɛth. Ke kakë, aa ka piɛth cï Nhialic de paan nhial, cï ke ye ca, ku ke kakë aa wɔ kony, aa wɔ kony. Ëman cïn Bible ë lueel, ku lueel lɛ kakë paan nhial ka ye nuɔɔm Nhialic, ayek nyuɔɔth ë yiide. Ke kakë, Aye ka ye wɔɔk bless. Aye ka ye yen Nhialic de pan nhial. Yen ke wɔ thieei. Yen ke wɔ yen athieei. Deŋ. Ku aköl, ku jɔl a piny nɔm. Aa ka ka thieei de Nhialic de pan nhial. Ayen yen ke yen wɔ ye dhuɔ̈k lɛɛc ë thaa thok ëbën. Yen Yakoba Nhialic pïïr. Because wɔɔk, wɔ ye bɛ̈n piny nɔm ëtënë. Acïn kë bɛ̈n kenë wɔɔk, cï man ɣɔn cïn Jop alueel. Alueel Jop ka cïn këdï, ka cïn kë bɔ̈ kenë ɣɛn. Ake ŋu bän, yöŋ ben raan piɔ̈u aa riääk. Të nɔŋ en kë cï Nhialic jɔt röör, nɔŋ en kë kënë Nhialic yen, ke wɔ cï piɔ̈th riääk. Ye can këriëëc ëbën, ee këde Nhialic. Wɔ ye Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc në kapiɛthken cï ke yiën wɔ. Ku na nɔŋ kë cï bɛ jäl or kë cï bɛ jɔr, ka dhiacku ke dhukku alɛɛc, ku luelku shukran Baba, ka piɛth wäär, ka piɛthkun wäär ca ke yiën wɔ. Cïn wɔ ke yï dhuɔ̈k lɛɛc. Ajal kuc wa wut ke Nhialic, man piŋ wek. I hope that we piŋ. An mu këda ya muɔ sura, acan ba Stone Mountain ba tïŋ. So wɛn ɛn tɔ nhial ëmënë ë Jebel nɔm. Ku piny ke ke tïŋ ke maŋöŋ ya ke tïŋ ëbën tï. Yen ke piny. Wɔ guɔ ya yak na ya köl cïn dak rëër baai. Acie rëër cï ja nuan, kïn jël bɛ̈n, kïn jël yith Jebel nɔm ëtënë. Ba bɛ bɛ̈n, an cï kurthiŋdiɛ̈ ca bɛ̈i. Ba bɛ bɛ̈n, ba bɛ bï rëër aca dak alë. Ke yïn ber ba dhuk. Yen ke të jälku cieŋ Georgia. Ë luɔi, wan bɛ̈n Stone Mountain, ku lok ku luɛɛk, ku jël a kɔ̈k ye mɛnh raan yen ke ya engage. So, wëtënë yen ke të yɛn dɔc bɛ̈n thïn. Aca bɛ̈n thïn, ke tim tï, tim tï. Yen ka yɛn kursik. Ayan kurthiŋde tääu thïn ku ja nyuc ye cök. Ja nyuc ye cök, ku ja rëër. Aye köl karɛn bɛ̈n kuën Bible kan kuën. Acan aköl kɔ̈k ku tɔ̈ baai. Ku luel ba kuën baai, ke nïn ago bɛ̈n, go nïn go yï guɔ jɔr. So wa wut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kɔc cï bɛ̈n, ke we ca ke dhuɔ̈k alɛɛc. We kɔc cï bɛ̈n, ëtënë, yen ka bän nyuc thïn ë kurthikic. Ku yen ka bɛ̈n wɔ röt miëth ë Bible da. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. So, cï man cän ë lueel, we ba ɛn a tïŋ ku de can aköl aruer, we cï ɛn bï ŋɛk a tïŋ apiɛth. But yen ke të bän nyuc thïn kënë, yen ke të ben ban Bible share, kurthiŋdiɛ̈ ca bɛ̈i, kënë. Kën të kafif, e ke kafif, but e kursik. Yen kɔ nyuc thïn. So aba looi, aba set up, ku ba nyuc. But an bï lɔ kan ke dit, din piöny. La rëër rin ke Yecu Bänydït, mɛnh de duɔt ku dhïn de piɔ̈u, abï yen la yum ku duut piɔ̈u. Ye kek la të le rin thïn, rin kek piɛth, rin kek mit. Ŋath de piny nɔm yum pan nhial, rin kek piɛth, rin kek mit kuc. Ŋath de piny nɔm yum pan nhial, ye ke lar ke rin ke Yecu, bïk ya gël në dɛ̈p ëbën. Të ye Catan ɣet bï them piɔ̈u, ku ye rin ke cɔl në lɔ̈ŋ, rin ke piɛth, rin ke mit. Ŋath de piny nɔm yum pan nhial, rin ke piɛth, rin ke mit kuc. Ŋadhë piny nɔm yum pan nhial, rin ke mit ke rin ke Yecu, aye piɔ̈th ku aca la yum. Na muk wan ë kök ke nhiëërde, ku ye lip ku adiɛt ke keet, rin ke piɛth, rin ke mit. Ŋadhë piny nɔm yum pan nhial, rin ke piɛth, rin ke mit ku. Ŋadhë piny nɔm yum pan nhial, të cï cath athöŋ në pïïrë, abï wɔ cuɔ̈ŋ nɔm göl de nhuɔɔm, guŋku piɛth ku apeny në rin ke, ee Melek de Melek nhial, rin ke piɛth, rin ke mit. Ŋadhë piny nɔm yum pan nhial, rin ke piɛth, rin ke mit kuc. Ŋadhë piny nɔm yum pan nhial. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Wɔ cï Nhialic da cuk piɔ̈ɔ̈ny, ku ya ke thiëc ya, të duɔ̈n tɔ̈ wek thïn, na ye din ŋiɛckë, ke ya ke ker yadë, kënë kɔc piööc, share, miɛrkï piööth, kërku tök. So wek, wek ca ke dhuɔ̈k lɛɛc, wek kɔc cï bɛ̈n, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï lɔ̈ŋ, ku buk jäl lɔ ë Bible dai. Aye lueel abï deŋ bï tuɛɛny thaar rou, piöl ke kë ca tïŋ, ë jɔt aŋoot ke ɣer, akën guɔ cuɔl. So, wëëtda aba dɔc looi, na ye kööldä, kan bï jäl bɛ la bɛ̈n läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn, Baba. Yakoba wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Nhialic kɔc piɔ̈u. Gël cin wala gël wäär akööl aba wɔ bɛ̈ɛ̈i ëkööl cït ëköölë. Yïn aa biök thök piɛth yïn Yakoba. Acïn abiök thök dɛ̈ tɔ̈ tënë piny nɔm ɣɔr pan nhial. Ee yïn yïtök yïn Nhialic pïïr. Yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Baba, në ka piɛth ye ke luɔ̈i wɔɔk në pïïric. Ka tɔ̈ kën wɔɔk ëbɛ̈n, ee ai ka ku yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm, agut cï ke wëi tɔ̈ kën wɔɔk, ee yïn ke yïn ke wɔɔk. Tuɔ̈cdun cïn wɔ ba tuɔ̈c wën tuŋdu Yecu Kërtho, bï wɔ bɛ bï kony, bï wɔ bɛ bï bɛ̈i bei në rɛɛcic Baba. Ee luɔi piɛthdun nhiërdun nhiɛɛr yïn wɔɔk Yakoba. Yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Baba. Acïn kë thöŋ kën yïn. Yïn aa wädɛn la jek, a wädɛn piɛth. Thank you, Baba. Thank you for this Stone Mountain. Thank you, Baba, në piny nɔm cïn wɔ tääu thïn, Baba. Piny nɔm nɔŋ këriëëc ëbɛ̈n, akɔ̈l ëbɛ̈n pan nhial, ku ke wɔ ruɛɛr, ku deŋ ëbɛ̈n piny tënë, ku ke piny aye piɔ̈ɔ̈k. We just want to say thank you. Thank you, Baba. Ke kɔc cï bɛ̈n tënë bï piŋ, Baba, bï wɛ̈t Nhialic bï share, ee yïn ke bï ke yïn Yakoba. Yen yïn ticku Baba, Nhialic pïïr, ba thiöŋ, ku ba ke thiöŋ, ba tɔ̈ kën wɔɔk Baba, ba tɔ̈ kën wɔɔk, yen ka ben wëlku, yen ka ben ke röt thaa lueel apiɛth, ku yen ka ben ke ya la wɔ nhïïm. Ku yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Baba, në këriëëc ëbɛ̈n, Baba, këriëëc ëbɛ̈n ca luɔ̈i wɔɔk Baba. Kën aca thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amen. Thank you so much. Thank you so much, awut ke Bɛ̈nydït. Këdɛn ben wɔ röt miëth ye köölë. Ë cök tök abac. Atɔ̈ ë buŋ Korinthoi de rou. Korinthoi de rou, cök dït 5. Cök dït 5, ciëër. Ë cök 17. Cök 17. Ë cök 17 aye lueel yen, na ye raan ye tɔ̈ në Kërtho yic, ë ke ya kë cï cak jöt. Ka thɛɛr aa jäl, ŋɛmkë aa ya ka jöt, ku këriëëc ëbɛ̈n ë ye ya këde Nhialic, ku këriëëc ëbɛ̈n ë ya këde Nhialic. Yen man cï wɔ dhuɔ̈k rɔt në Kërtho, ku yïn wɔ luɔi ye kɔc dhuɔ̈k en. Amen. Ee kënë, yen ka ben wɔ röt miëth ye köölë wa wut ke Bɛ̈nydït. Acuk piŋ, alueel Nhialic de pan nhial, alueel ëlä, raan ye tɔ̈ në Kërtho yic, ë ca jöt. Wɔ bï jam, në pïïr jöt, wɔ bï jam në pïïr jöt. Aluel, yïn ya raan jöt të tɔ̈ yïn Kërtho yic, ka thɛɛr aa jäl. So Nhialic de pan nhial alëk wɔɔk man adë ka nɔŋ pïïr jöt, ku ka nɔŋ pïïr thɛɛr. We awut ke Bɛ̈nydït. Nhialic de pan nhial aye lɛ̈k wɔ man adë ke pïïr thɛɛr acie pïïr piɛth. Yen ke kë yen kor buk naŋ pïïr jöt. Ku yen ka ben wɔ jam thïn. Yen ka ben wɔ jam thïn. Wa wut ke Bɛ̈nydït, an bï kɔn dhuk, an bï dhuk ë ke ye cän thɛɛr, ke ka thɛɛr lueel Nhialic ke buk ke puɔl. Lazim buk ke kɔn nyic, ye ke kaŋö, ke yen Nhialic ye kɔɔr buk puɔl, ku ke yen wɔ kɔɔr buk lɔ pïïr jöt. Dhuku ënɔŋ të ɣɔn ciɛɛŋ Nhialic de pan nhial, ɣɔn ciɛɛŋ en Adam. Ɣɔn ciɛɛŋ en Adam, yeŋö cï looi? Aluel ke tiök yen ke cï ŋuany. Ë tiök yen ke cï ŋuany, ku cuic. Atom ciët man wäär, wek kɔc wäär cï ŋɛi të pan ë Jiëŋ, na ye raan cï kɔn të pan ë Jiëŋ, ke dhuɔ̈k aye ke tïŋ ɣɔn, ai tiɔp aye ke ŋuany, ku cuic ke ŋadï, ku cuic ke ɣɔ̈k. Cuic ke ɣɔ̈k ken, ku cuic ke dɛɛu, ku cuic ke kɔc. Ku jiël ŋɛk aluel kën ë dhïndiɛ̈. But kë tɔ̈u na ɣoi ke, ke ka ɣɔn cï ke cuic acïn ë wëi. Yen ke ye cɔk Adam. Ɣɔn ciɛɛŋ Nhialic ë lum en tiök ku looi, ku ciɛɛc ya ke ye raan Adam ë cï pïïr. Ë tɔ̈ cï man ke ɣɔ̈k ke ye mïth ke looi. But yeŋö cï Nhialic bï looi cän bï Adam bï pïïr? Aluel Nhialic, aluel ke wëi, acï ke bï kuɔɔth Adam wum, acie looi lɔ. Ë wëi, acï ke kuɔɔth Adam wum. Aluel ago Adam go rɔt jɔr, ku pïïr. So ke wëi cï Nhialic de pan nhial cï ke kuɔɔth Adam wum, ke ka cïn Adam ke pïïr. Ku ka cï thoŋ Lëŋgëlith acï jäl lueel, aluel ëlë, Adam became a living soul. Soul, yen Adam ya en jäl na anɔŋ kë ye cɔl wëi, ku ka nɔŋ kë ye cɔl tiɔu. So Adam aluel ke ya tiɔu. Ku tiɔu, we awut ke Bɛ̈nydït, aye lueel ake të yen mɛnh raan tɛk, të yïn ka ku tat thïn, ku të yïn ka ku luɔi thïn, ku jël a storage, të yïn luui thïn, ë soul kënë yen ke cɔl tiɔu. Ke yen ku tiɔu yen ke wɔ jäl cä tɛ̈, tëdɛn ben wɔ tɛɛk thïn, ku tëdɛn ben wɔ kakuɔ luɔi thïn. So ɣɔn cïn Nhialic de pan nhial cïn Adam ca ya, acï jäl bï lueel ku lueel yïn Adam. Je lueel ëlä cï man ë cän we nyuɔ̈th tiim. Je lueel ke tiim tɔ̈ jenen yic, aca Adam acï tääu jenen yic, jenen piɛth arëët, jenen ë cɔl Eden. Je lueel ke tiim ka lueel camkë. But anɔŋ tiim tɔ̈ tënë, alueel duɔ̈kkë cak. Alueel tiim, ë tiim nyiny de piath ku rɛɛc. Je lueel duɔ̈kkë cak. Ke ye raan cï mɛnh raan cak apiɛth. Ku alueel ke cak mɛnh raan ë kɛ̈ɛ̈de. Ë ciɛɛtde kɛ̈ɛ̈de, ë të piɛthden yen ka ke luɔi thïn Nhialic. Yen ke cï cä wä. Bu röt ya nhiaar, ku të cï man nhiɛɛr en wɔ, ku bu ya luui ka piɛth. Yen ke piɔ̈n ë cï yen wä. Na ɣɔn kë jɔl Adam yɔ̈ɔ̈k, ku jɔl lueel ëlä, ë tiim duɔ̈kkë cam. Na kööl ciɛm we yen, ke we bï thou. Ɣok kënë akën ya Adam kenë Kawa, akën ke bï lööm cï luɛɛl cïn Nhialic cï lueel. Jɔŋrac ë bï bɛ̈n, bï ku dhomkë, ku lueel cï Nhialic lueel ya. Ë kɔc doubt, lueel cï Nhialic lueel ya. Alueel Nhialic acï kɔɔr ba ciɛ̈r ë manden. Gokï cam. Yen ye bï rɛɛc ëbɛ̈n, ya Adam akën ba ya tak kë täŋ piɛth ɣɔn cï Nhialic de pan nhial cï yiën yïn ku ɣɛn, ë bï liu. Ë täŋ jɔŋrac, ku të yen jɔŋrac ka ke luɔi thïn, yen ke bï jäl a täŋda. Ayen na yök mɛnh raan ëmën, yïn ku ɣɛn, wɔ cï jäl a tak, täŋda acï thöŋ kenë täŋ kɔɔr Nhialic. Akɔɔr raan bï kual ke kuël. Akɔɔr raan bï rɛɛc looi ke looi rɛɛc. Akɔɔr raan bï raan dɛ̈ yɔŋ ke yɔŋ raan dɛ̈. Na kɔɔr raan cï luŋ piɛth bï looi ke cï luŋ piɛth looi. Na kɔɔr raan bï lueth töör ke töör lueth. Na kɔɔr raan bï jai ke jai. Na kɔɔr raan bï, you know, ke kärɛc kë. Kärɛc yakë ke tïŋ kë ënɔŋ mɛnh raan. Kärɛc ca ke kɔn looi ku kärɛc ca ke kɔn looi. Ke ka ke bɛ̈n, ee ye cɔl ë ducäŋ a ŋadï Adam. Acan Adam yen ke rɛɛc looi. Ku rɛɛc cï looi ya, kënë jɔŋden ɣɔn cïn ke mat, ke ka jäl bï bɛ̈n, ku jäl ku cath ë dhëlden yic. Jäl ku cath ë dhël rɛɛc yic. Nhialic de pan nhial ë bï jam, ku lueel ëlä, an cï puɔ̈k kenë week. Nhialic de pan nhial ë jäl bï puɔ̈k kenë wɔɔk, wɔ ke tɔ̈ tök wulä. Wɔ ke tɔ̈ tök. Wɔ ke tɔ̈ tök wulä kenë Nhialic. But acï Nhialic ë bï puɔ̈k kenë wɔɔk. Pa cïn puɔ̈k kenë mɛnh raan yen ke bï ya thuɔɔu, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ka jël wɔ tɔ̈. Nhialic ë wɔ bï ɣooc të ɣɔn cïn wɔ tääu thïn, ku jël wɔ wuɔɔc tëdä. Ë tënë yen ke të tɔ̈ wɔ thïn, ayïn ana ye raan tɔ̈ piny nɔm ëtënë, ku ye lueel yïn raan piɛth, o ke kënë acie yic. Because ë puɔ̈k cïn wɔ tɔ̈ puɔ̈k kenë Nhialic, yen ka tɔ̈ wɔ tënë. But alueel Nhialic de pan nhial, alueel kɔɔr buk bɛ dhuk nɔŋ en. Nhialic de pan nhial, akɔɔr buk bɛ dhuk nɔŋ en. Ke yen kë cï Nhialic de pan nhial cï looi, alueel ke mïth cien ka nhiaar kek arëët. Alueel we nhiaar kek arëët. Acan yen ke cak wɔɔk, ku ca man cïn wɔ löny, go wɔ forgiven. Lueel we cak ke päl karɛckuɔn, ku jël wɔ tuɔ̈c Wän töŋ de Yecu Kërtho. Ka yen Bible ë lueel, alueel an Nhialic ë go wɔ nhiaar, alɔ ke wɔ ŋoot ke wɔ rac. Ana ye rɔt yök nɔŋ kërɛɛc ca looi, ke yïn dhuɔ̈k nɔŋ Nhialic, acï bï rɛɛc. Can Nhialic ë go wɔ nhiaar, alɔ ke ŋoot ke wɔ rac, wa wut ke Bɛ̈nydït. Acan ë Nhialic kɔc piɔ̈u aya dhɛ̈ŋ, anhiaar wɔɔk. Ka cïn Yecu Kërtho ë jäl bï bɛ̈n. Ku ke Nhialic yen ka tuuc en. Acï jäl bɛ̈n Yecu Kërtho. Ka kë cï jäl kɔn bï looi kenë wɔɔk, ee kë ye cɔl mët, kë ye cɔl covenant. Mët, acan Nhialic de pan nhial, acïn kë ye kɔɔr bï looi ke kën lëkï. Ku acïn kë ye kɔɔr bï looi ke kën ke cï nyic. Acan yen ë wɔ yen kë ye cɔl freedom, ë wɔ yen nɔm lääu. Bï mɛnh raan bï lɔc ë këden kɔɔr. Ë kɔɔr ba lɔc ba cath ë dhërac, kïn cath ë dhërac, but kïn cï be dhuk nɔŋ Nhialic. Ku kɔɔr ba bɛ̈n nɔŋ Nhialic de pan nhial, ë ka lööm yïn ë cin ke bɛ̈n, ku piɔ̈nde bɛ̈n, ku dhuk yïn, wa wut ke Bɛ̈nydït. So Yecu Kërtho ë jäl bɛ̈n ku jël mët, jël looi kenë yïn ku ɣɛn, kenë piny nɔm ëbɛ̈n. Jël lueel ëmënë, ëmënë riɛm. Yecu Kërtho alueel bï thou yïn ku ɣɛn, ku kënë acï bï looi. Në ŋö? Acan bï bɛ̈ɛ̈i bei në ye luɛɛk yic, ku ka cie luɛɛk ëtök. Ee bï bɛ̈ɛ̈i bei në thuɔɔu yic, ë thon cïn wɔ thou. O ke yen, acï Yecu Kërtho cï jäl bï lueel, ye mënë, ee yen ka bï këriëëc ëbɛ̈n bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei, bɛ̈ɛ̈i ben wɔ bɛ̈ɛ̈i bei në thou yic, ee yen ka bï looi. Ee yen Yecu Kërtho. But ee tök wala käŋ ke rou ka jiël ke kɔɔr ënɔŋ yïn ku ɣɛn, ku ka cie ka rëër tök. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Alueel ke ba gam ë yï thou. Man adë ke ye Bɛ̈nydït. Ku gam yï piɔ̈u, man adë ke cï Nhialic ca jɔt rɔt ë thou yic. Yen ke ke kɔɔr ënɔŋ yïn. Acïn dë kɔɔr Nhialic de pan nhial. In this covenant, në ye ŋadï ëmënë, Ee kënë yen ke kɔɔr Nhialic tënɔŋ yïn. Ku jäl wɔ bɛ yɔ̈ɔ̈k ëya, ku luel a wël piɔ̈u. Wël piɔ̈u, ba të ë cän rɛɛc wäär ciɛth wɔ thïn, ë cän rɛɛc adem nhial. Yen wɔ luui kak piɔ̈thkuɔ, ku cui luui piɔ̈n de Nhialic. Yen ke jäl lɛ̈k wɔɔk, ku luel a jälkï puɔ̈l. Jɔkï puɔ̈l. Ee kënë yen ke cɔl adem thɛɛr. Yen ke piɔ̈n adem thɛɛr. Ke jäl lɛ̈k wɔɔk, ku luel a ë cän, en ee cän wäär ë thuɔɔu, ku Yecu Kërtho ë jäl bɛ̈n ëmanë, ku ke wɔ jäl luɔ̈ny bei ë rɛɛc yic në riɛmden cï kuëër. Can aye Bible aye lueel, ku lueel lë ka cïn pälda wɛɛc të cï riɛm cï kuëër. Ku ka ye Bible aye lɛ̈k, ayen ka thou Yecu Kërtho. Ku aye Bible aye lɛ̈k wɔɔk, ku lueel lë ŋadï ë pïïr alueel lë ka tɔ̈ riɛmic. So kek akä, kek ka cɔl Yecu Kërtho ca thou, acan bï yïn ku ɣɛn bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Ku kënë yen ke mɛt, yen ke mɛn cï looi. A Yecu Kërtho ë lɔnde acï looi, aka cï tiɛŋ thok. Lon cï jäl döŋ man ajäl akudu. Ee yïn, yïn mɛnh raan, ba jäl bɛ̈n ënɔŋ Yecu Kërtho, ba jäl a dhuu ë biöŋ de Nhialic yic. En ka cïn Bible, ee wɔ jäl yöök ye Bible ni acuk piŋ tënë. Aluel ku luel na ye raan ye ya raan, na ye raan ye tɔ̈ në Kërtho yic, ë ke ya raan jöt. So yïn ku ɣɛn, Nhialic akɔɔr bu bɛ ya jöt, bu tɔ̈, bu bɛ̈n në cieŋ jötic, bu cieŋ Adem kenë Kawa bu ke waan, ke kuarkuɔ ku kokuɔn, kuɛɛrda ku koonda ɣɔn. Aluel abu waan, ku bu jäl bɛ̈n ënɔŋ Kërtho. Acan Kërtho abu jäl tïŋ ba bɛ ya raan jöt wëde. Yen ke kë ben wɔ piŋ thïn ye köölë. Ye ya raan jöt wëde. Wek kɔc daai kë. Wɔ ya raan jöt wulä. Ɣɔn cïn Nhialic de paan nhial ku yen ke kë wëndiɛ̈ yɛn ë cök ë ducië. Nhialic de paan nhial ɣɔn cï en Adam. Aluel ago wëi go ke kuɔɔth, go ke kuɔɔth Adamic. Yen ka cïn Adam bï pïïr. Awut ke Bɛ̈nydït ɣɔn cïn Yecu Kërtho, cïn thou, ku thiëk, ku jɔt rɔt. Yeŋö cï bï looi? Ee bï la dhuk nɔŋ dutuuc. Na cï la dhuk nɔŋ dutuuc, ku kënë atɔ̈ Jɔn cök dït ë 20. Ee bï la bɛ̈n nɔŋ dutuuc, yök dutuuc ke ke tɔ̈ ɣöör ariöc. Go bɛ̈n yen kë të ŋadï, wëi, aka cï kör, go tom tëëk panyic. Ku yïn cɔk aa yïn ku ɣɛn miäk, ë guɔ̈u abï jäl. Wɔ bï ke yiën guɔ̈u jöt. Ku guɔ̈u jötda abï ciɛ̈t man Yecu Kërtho. So kë cï rɔt looi, Yecu Kërtho ë bɛ̈n. Aluel ago bɛ̈n bï ku kooth wëi, ee wëi acï ke kuɔɔth në dutuuc yiic, kɔc piööcë ke. Aluel ago kooth ëlä. Yeŋö kë yen ë looi ya, cän bï bɛ pïïr. So awut ke Bɛ̈nydït, acïn pïïr të cïn Nhialic. Acïn pïïr të cïn wëi ke Nhialic tɔ̈ kenë yïn. Acan ɣɔn cïn wɔ puɔ̈k kenë Nhialic, go Nhialic go puɔ̈k yadë kenë wɔɔk. Wëi ë cï tɔ̈ ŋadï, ë wɔ yiic, ku ke cï tɔ̈ wɔ piɔ̈th. But ëmanë, na jɔl a cɔɔl piɔ̈ndu yic ku jɔl a gam, ke ka bɔ̈. Yen ke kë nhiëër yen ë lueel en raan tɔ̈ në Kërtho yic, ake ya jöt. Yïn cï lëu ba ya jöt, wën Ayak. Ayak acï riɛɛr ben yï cɔl jöt. Acï raan tɔ̈ piny nɔm tënë nɔŋ riɛɛr ben yï cɔl jöt. Eh? Mamet acï riɛɛr ben yï cɔl jöt, ë raan ku ke thou. Buda acï riɛɛr ben yï cɔl jöt. Ke ka ye mïth ke piny nɔm ke ye ke la door tïtïkä, acïn riɛɛr, ku ka cïn wëi. Acï raan lëu bï yen wëi, ee yen Nhialic ɣɔn cak Adam. Ku ee yen Yecu Kërtho, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ayen ë piath bu bɛ̈n nɔŋ Nhialic, buk bɛ̈n nɔŋ Yecu Kritho, buk gam ke duluäŋda, buk gam ë wapiɔ̈th, man adë ke cï Nhialic, acï ŋadï, acï ca jɔt rɔt ë thou yic. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Dɛ̈t de rou, ben yï bïn bɛ ya jöt. En ke kën ye cuk piŋ, ɣɔn cïn Adam kenë Kawa, ɣɔn cïn ke rɛɛc looi, aluel agokï puɔ̈k. Ku Nhialic go puɔ̈k kenë kek. Yeŋö cï Yecu Kritho bï looi wäär? Yecu Kritho aluel ke paan nhial ku paan piny acï ke bɛ bï mat ë riɛmde. Ku ke de kɔc acï ke bɛ bï mat. Yen ke second, yen ke number two. Bïn bɛ tök yïn jï ye jöt, bï bɛ mar, ba bɛ mat kenë Nhialic. Abɛ mat kenë Nhialic. Ba bɛ ya tök. You know, reconciliation. Tɔ̈ ya thoŋ Liŋlith. Yen ka cï Yecu Kritho cï bï looi. Ë wɔ bɛ bï mat, eh? Luel ke wɔ bɛ bï mat kenë Nhialic. Ë këde rou kënë. Të lëu bïn pïïr jöt, bïn a yök thïn. Ku ka anɔŋ cök diäŋ ba ke tïŋ tënë na bï rɔt lëu, ë yom yen ka dït arëët, but aba tïŋ ke cök, anɔŋ të ban ke tïŋ thïn. Aluel Bible le, ë buŋ Galatai. Okay, buŋ Galatai, ajam lë, aluel ɛn cï piäät wan Kritho. Ku ɛn dhiac ka pïïr. Ku ka cie bɛr ya ɛn, ee Kritho yen ye pïïr na yic. Ku ye pïïr yɛn pïïr në aguɔ̈p, ayɛn pïïr në gäm. So wa wut ke Bɛ̈nydït, ë kënë, ë këdäŋ ë Galatai cök dït 2, cök thiin 20. Na bär të gɛm yïn Kritho, ke Kritho abɔ̈ bï cieŋ yic, ku yïn në ye yic. Ku na tɔ̈ kenë yïn, të cïŋ wek tök ya, we ya tök. Ku të cïŋ we tök ya, ke ye wël ke ŋa ba ke jäl bɛ ya piŋ? Cie wël ke Nhialic, ke ka wël ke Nhialic Yakoba, ke ka ba ke piŋ. Acan piɔ̈n de mɛnh de raan, të wäär yen wɔ tɛɛk thïn, ee ye piɔ̈n ë jɔk, ku ee ye piɔ̈n rac, ku ee piɔ̈n ye luui kärac. Acan acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, ku lueel lɛ kë bɛ̈n bei mɛnh raan piɔ̈u. Aluel kë bɛ̈n bei yï thok. Aluel la ke kë tɔ̈ yï piɔ̈u. Ana ye kërac bɛ̈n bei yï piɔ̈u, ke yen spirit tɔ̈ yï piɔ̈u. Yen ka looi kärɛc kë. Ba na ye Nhialic cï jäl abɛ̈n, ba bï jäl cieŋ kenë yïn, ke ka jäl yïn kony, ba jäl luui ka piɛth. Number one, ka ye Nhialic de paan nhial, të cïn Yecu Kritho, të cïn bɛ̈n nɔŋ yïn, anɔŋ ka ye ke nyaai nɔŋ mɛnh raan. Anɔŋ ka ye ke nyaai lë, yïn pääc, ku yök rɔt ke cï jäl. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke dek miääu, ku ke ye raan them run ke 10, run ke 20. Na lɔ Nhialic le bɛ̈n miääu, ka nyiɛɛi miääu köl tök. Ba pääc këc lɔc ku cï be ta. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke ŋop thijar, ku aye thijar ke nuan, aye Nhialic de paan nhial e nyaai lë köl tök. Agut cï kɔc bec, raan bec run, alë bï Nhialic de paan nhial nyaai lë köl tök. Anɔŋ ka ye ke nyaai Nhialic de paan nhial. Yen ke ke yen piath, bu cɔɔl në piɔ̈th kua ye. Ku bï wɔɔk bï kony. Anɔŋ ka ye wɔ dhal, ka ke yuku keek ye cänh rɛɛc yiic. Ka ke yuku keek ë cänh rɛɛc ademic. Na cöl Nhialic de paan nhial yï piɔ̈u, ke ka bï bï kony ke kakë. Anɔŋ raan ë jam, anɔŋ raan cie guɔ̈p gär tattoo, tattoo ke kawajat ye ke tääu ke guut tënë, ku jɔ raan jɔl a gang member. Ba jäl a gang member, yïn jɔ dek miääu ku de thijar ku jɔ lui kärac. Nhialic de paan nhial, acän ë ke yï muɔ̈n nɔm ë tërɛɛc, ee yen, ee jɔk, ku jɔl a pïïrdun, ca yen jɔŋ. Ba na bɔ̈ Nhialic de paan nhial, bum, ka jɔr keek. A jɔr keek ëkööl tök. Ku Nhialic de paan nhial ku cï bɛ̈n, ë ke rɔt nyuɔɔth apiɛth acän ba nyic man adë ke ye yen Nhialic. Anɔŋ kë ye looi acän ba nyic man adë ke Nhialic de paan nhial cï bɛ̈n. Ku ka ye nyic man adë ke nɔŋ kë cï rɔt waar ënɔŋ yïn, wa wut ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ kɔc tɔ̈ ë ke ye lui kärac. An, example Paul aya dɔc gam. An, lëu ba example cä lëu ba ke gam. Paul aluel ke, you know, anɔŋ raan ë näk, go piɔ̈u miɛt arëët. Ku jël kɔɔr ku mɛɛn kɔc ke Nhialic. Aye ke la luel, ë la lɔ nɔŋ bäny ke kak Nhialic ku luel yen ka waragɛ ke ka ba ke la kɔɔr ku aba ke la bɛ̈i, cän bï ke bï nɔ̈k. Yeŋö kë ye Paul looi? Paul ë piɔ̈u miɛt ë luɔi rac. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yeŋö kënë? Ë cäth mɛnh Adam. Ku ka kën kɔn lɔ ë nɔm man adë ke kë looi ë kërac. Yen ke kë yen ë luel abäk ë nɔŋ Nhialic. Because jɔŋrac acï wɔ nyuɔ̈th man adë ke wɔ cath ë rɛɛcic. Acï lëk yïn man ciɛth yïn ë rɛɛcic, ee yï cɔɔr, ku miŋ yïn, ku cɔɔr yïn, ku yïn tɔ̈ ke yïn cï thou. Eh? Yen ke kë ye luɔ̈i wɔ. Acän cï kak paan nhial cï ke bï ta. Cï man ë piöl wuɔi ke manë. Alë bï raan de tïŋ ku tïŋde. But ë kënë, ë luɔi piɛth ë Nhialic. But aye jɔk aye pën wɔ buk tïŋ. A tueny Deŋ aköl kɔ̈k, yöŋ yen Deŋ jäl guɔ tueny lë ku ka cu ber kɔɔr. Yï paan tɔ̈ wɔ thïn tënë, a yï ku cien rap ye ke ciel yïdë, ku ye anyol ye ke ciel yïdë, a tueny Deŋ ka cï kɔɔr. Because acïn understanding, man adë ke Deŋ, ë blessing, ë atiɛɛi nɔŋ Nhialic. Ku kek kakë, ye ŋa ye kɔc pën, bï kek ka piɛth ke bï ke nyic, ë yen, ë ŋadï raan thɛɛr, yen Adam. Ka thɛɛr ke Adam, ku ke jɔk. Acän Adam ɣɔn ciɛth Nhialic ënë, ë cï yen kë piɛth ëbën. Na ɣɔn lɔ jɔk bɛ̈n, go ya kärac ke la tuɔl. So jɔk acuk päl cök. Acuk päl ë yen, yen ka të wɔɔk ke tënë, but aluel Nhialic de paan nhial, ke të tɔ̈ piɔ̈nduɔ̈n thïn. But aluel man ë dhuɔ̈k. Na cu jäl dhuk nɔŋ Yecu Kërtho, ke Yecu Kërtho ë wɔ jäl yen piɔ̈n jöt, ku yen ke kë yen wɔ lɔ̈ŋ, Nhialic de paan nhial yen a piɔ̈n jöt. Nhialic de paan nhial yen a täŋ jöt. Nhialic de paan nhial yen a tiëu jöt. Nhialic de paan nhial yen a wëi jöt. Nhialic de paan nhial yen a guɔ̈u jöt. Yen ka yen wɔ Nhialic lɔ̈ŋ. Ku na yïn ke wɔ ke kakë, I am telling you, ë kakë Adam thɛɛrë, a jäl. A jäl të ber ke bɛ teek thïn la liu. Ana yïn ye raan ye kɔc man ɣɔn, kë yïn ë kɔc nhiaar ë lɔ cɔk ë ŋu cak yïndë, kë yïn raan aye tïŋ ku nhiar. Cï man ë Paulo ɣɔn. Paulo ke kɔc ɣɔn mɛɛn keek, ye ke kɔɔr bï ke nöö, ke dutuuc ku kɔc ke kak Nhialic, acï ke bï nhiaar, ku acï ke bï luööi, alɔ bï thou ke luuike. Yen ke wɛ̈ɛ̈r yen Nhialic kɔc waar, wa wut ke Bɛ̈nydït. Du cäŋ Adam, acuk piŋ, aluel Nhialic ke thuɔɔu. Anɔŋ yic thuɔɔu, acïn yic pïïr. So aye luel apälkë. Ku acän buk puɔ̈l, ë ba bɛ̈n Kërtho yic. Ba Yecu Kërtho ba gam, ba Nhialic gam. Ku bï bɛ̈n yï piɔ̈u, bï cäŋ në yï piɔ̈u, ku bï yen piɔ̈n jöt. Ago ya raan jöt. Yïn cï lëu ba ya raan jöt, ë piŋ yïn, Ee wël ke ŋadï, wël lueel raan dɛ̈ ke. Ee Yakoba, yen ka bï bɛ̈n, ku ber ba bɛ̈n, ku yïn ë wëi. Cie man nhiaar, ɣɔn aca piŋ man adë ke tutuuc, aluel aka ke tɔ̈u ke cï ke nhïïm kuööt, aluel ago jɔŋdït la jik go bɛ̈n cï liëm ë mac, ku awuɔ̈u dïïtë. Yeŋö kënë? Ai wëi ke bɛ yiën ke. Ku yïn ëköölë, yïn kɔɔr wëi. Kɔɔr bï Nhialic de pan nhial, bï wëi bɛ kuɔɔth ë guɔ̈p. Wëi ke, acan ba bɛ pïïr, wa wut ke Bɛ̈nydït. Acïn tëde tɔ̈ pïïr thïn, pïïr atɔ̈ kenë Nhialic. Wëi atɔ̈ kenë Nhialic. Pälku cɛn de rɛɛc. Cɛn de rɛɛc ayen wɔ la gum. Wɔ ye gum cɛn de rɛɛc. Ayen wɔ bec yök, ka yen wɔ kärac yök. Raan alëu bï keu nɔm, raan alëu bï nɔ̈k. Ku yeŋö kënë? Cɛn de rɛɛc. Raan cïn kë ca luɔ̈i yen alëu bï luɔ̈i kërac, yeŋö? Ee cɛn de rɛɛc. Yïn lëu ba raan de luɔ̈i kërac, ku kuc man cï raan luɔ̈i kërac, cï man Paulo. Yeŋö kënë? Ee cɛn de rɛɛc, ku ke cöör cïn wɔ cöör. Ee cöör cïn wɔ tɔ̈u ke wɔ cï cɔɔr. Ku na cɔɔr raan de cɔl lɛ̈k yïn, yïn ŋɛɛr dun kënë loi. Ŋadïda, dun kënë loi kënë arac, ee ka cï gam. Wä cïn en gam, because atɔ̈u ke cï cɔɔr. So we buk bɛ̈n nɔŋ Nhialic de pan nhial, yen ke nyïïn ke piɔ̈ɔ̈thkua bï lieu. Ee nyïïn ke piɔ̈ɔ̈thkua ye ke lieu. Buk bɛ daai në ka nhial, ku buk bɛ daai ë ka piny, ku buk nyic yeŋö loiku. Nhialic de pan nhial, ee yen yetök yen ke lëu kënë luɔi, wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen yetök yen ke lëu kënë luɔi. Cï man bï yïn piny nɔm kë cïn kë nyic, dhiackë yïn dhuk rɔt tënɔŋ Nhialic, ku ka bï bɛ dhuɔ̈k pan nhial. Acïn kë kɔɔr nɔŋ yïn ku ɣɛn, ë buk wɔ piɔ̈ɔ̈th wel, ku buk dhuk ënɔŋ en, ku abï wɔ kony. Lööŋ ke ɣac lööŋ ke rou abac. Alueel le ye anhiaar në täŋdu ëbën, ku në piɔ̈ndu ëbën, ku në tiëudu ëbën, ku në luɔidu ëbën, ku në guɔ̈pdu ëbën, wa wut ke Bɛ̈nydït. Aye Nhialic de pan nhial aye lueel buk ya nhiaar wuya. But acï lëu ba nhiaar wuya kë yïn cath rɛɛc yic. Acï lëu ba nhiaar ë Nhialic de pan nhial kë yïn cath rɛɛc yic. Kë yïn cath, kë yïn man kɔc, kë yïn lɛ̈ɛ̈t kɔc, kë yïn tek kɔc yiic, kë yïn cath rɛɛc yic, ku lueel yïn nhiaar Nhialic, alueel Nhialic no, yïn cie anhiaar. Lueel Nhialic raan nhiaar ɛn, ë raan ë löŋ cï piŋ ku loikë. So na cï Nhialic de pan nhial lueel buk nhiaar në piɔ̈nda ëbën, ë ke buk kɔn bɛ̈n ënɔŋ en. Ku yen ka bï wɔ bï yen piɔ̈n jöt. Ku yen ka bï wɔ bï yen täŋ jöt. Ku yen ka bï wɔ bï yen tiëu jöt ku ŋadï. Ku jɔl a wëi jöt. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ka ben wɔ Nhialic ja nhiaar. Ku acï lueel ë buc ë ba jiɛɛrandu ba nhiaar. Jiɛɛrandu ye ŋa? Acie kuatdu, eh? Ku ka cie raan your countrymen, acie raan yen we doula tök, yen we kɔc ke doula tök, ku ka cie kë yen we kuat tök, ku ka cie kë yen we ŋu. Ee raan ëbën tɔ̈ piny nɔm tënë, yen ke jiɛɛrandu. Na wɔ ye röt nhiaar, cï man ë kë ye Nhialic lueel, ë dï ye bɛ naŋ tɔŋ na, ë dï ye ciën tɔŋ. Ë cïn tɔŋ ye ke bɛ thɔ̈ɔ̈r piny nɔm. Ku ke dï cïn tëŋ yic bɛ tɔ̈ piny nɔm. Ku ke dï cïn ba raan ba luöi kërac. Ë ke ka ke dï cï bɛ tɔ̈. Eh? Ë dï yoku jäl tɔ̈u, ke wɔ nhiaar röth. Oh, ŋadï da, ŋadï da ka tï. Oh, wan mäth ka tï. You know, Buk tɔ̈ ke wɔ mit piɔ̈th, bï raan bï bɛ̈n paandu, bɛ̈n ku rëër, ai mia yïn be lɔ, bɛr ba la rëër. Acïn kë ber families bɛ dɔ̈k. Acïn kë ber man meth ku wun meth ku mïthke. Acïn kë ber ke kɛ̈ɛ̈k. Acïn kë ber tik ku monyde. Acïn kë ber ke kɛ̈ɛ̈k. Acïn kë ber mïth ku mïth kui. Acïn kë ber ke kɛ̈ɛ̈k. Ca tïŋ? Të yen wɔ röt nhiaar, ke ke käkä aliu. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ke ye Nhialic de paan nhial ye kɔɔr ënɔŋ wɔɔk. Malaikai tɔ̈ paan nhial ëmën arɛ̈ɛ̈r aya. Arɛ̈ɛ̈r aya. Arɛ̈ɛ̈r ke nhiaar röt, ku ka rɛ̈ɛ̈r ke ye obedient. Acï Nhialic lueel loi kënë ka loi. Ku na bï ka ye Nhialic ca ye ke tooc paan nhial bï bɛ̈n paan piny tënë, bï jam kenë wɔɔk. Ku ai bɛ̈n ku jiɛɛm ke kenë wɔɔk ku dhukë. Nhialic de paan nhial, ee yen ka buk ya piŋ thok. Cïn raan dɛ̈. Cïn raan dɛ̈ luel ka piŋ thok. Ee raan luel këpiɛth, yen ka piŋ. But when it comes to Nhialic, ee yen ka tɛ̈ɛ̈u tueŋ. Nhialic de paan nhial, yen ka tɛ̈ɛ̈u tueŋ. Wa wut ke Bɛ̈nydït, ku yen ka bï wɔ kony. Anɔŋ cök de tɔ̈ tënë, aluel alë, cï ŋɛɛ ye math. You know, acï thoŋ Lëŋgëlith luel, aluel, "Do not lie to one another, for you have stripped off the old self and its evil." Ca tïŋ? So yïn na ye Kërëthäno, ku ŋoot ke yïn nɔŋ adhuɔm, ŋoot ke yïn ye kɔc dhöm, ku ŋoot ke yïn ye kɔc maan, ku ŋoot ke yïn ye kɔc lar, ku ŋoot ke yïn ye kɔc luɔ̈i kärac. Ke Adam thɛɛr akën thou nɔŋ yïn. Adam thɛɛr akën thou. Ku yen ke kë kɔɔr ku buk nyic. Ku yïn, ke käkä yökku ke lueel, acan bï raan bï ke nyic. Yïn yï tuk yïn lëu ba la nyuc wëndu alë, ku takë piɔ̈u. Ya ke dhiac kan ye cath ë cɛn rac, ku an lɔ kanitha. Wala ca rɔt waar. Akën rɔt waar, ke yïn cöl Nhialic cï piɔ̈u. It's not too late. It's not too late. Ba na ye lɔ kanitha, ku cï Nhialic cï waar ke nyic. Nhialic de paan nhial ɣɔn cïn Paulo waar, acuk bï tïŋ. Paulo akën bɛ bï dhur rɛɛc yic. Nɔŋ ɣɔn yen kɔc ke Kërëthäno yen ke lɔ kɔɔr bï ke bï nɔ̈k, akën bɛ bï dhur thïn. Aye nyic man adë kë Nhialic acï waar, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ee jɔŋrac ka kɔɔr ku buk expose, yen ka kɔɔr ku buk ŋaany kɔ̈u. Ee këden yen kɔc ca tɔ̈ ke cï cɔɔr, ku cɔk kɔc ca tɔ̈ adhuɔmic. Ku na la Nhialic le lieu nyin miäk, ka jël cu nyic man adë ke jɔk ke cï col nyin. Ku ka ye looi acan bï yïn nɔ̈k. Yöŋ yen kënë looi, ee yïn ka kɔɔr bï nɔ̈k. Acan yen ee kum already. Acï Yecu Kërtho cï lueel ee kum, jɔŋrac ee kum, acïn tëde ber en bɛ, acï kɔn paan nhial cï kɔn tïŋ yenyin. Ku jël a jak ɣɔn cï löny kën yen aake kum, acï raan ke kɔn paan nhial tïŋ. But yïn, yïn cï yen opportunity. Nhialic de paan nhial acï yen opportunity, aluel dhuk rɔt, yïn ca päl kärɛcku. Bär yïn bï päl kärɛcku. Ku yïn bï waak, yïn bï la car. Ku yïn bï la jik. Eh? Ë päl yen wa päl kärɛcku wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke yïn ca la jik, ku yen ke yï ca la car. Ku yen ke wɛ̈ɛ̈c cïn yï waak. Käku aake nyaai. But ka ë röt looi të tɔ̈u yïn ë Kërtho yic. Wa wut ke Bɛ̈nydït. So buku ënɔŋ Yecu Kërtho. Ku kek kakë abï ke luöi wɔɔk. Ku na yoku röt tïŋ, ke kek kakë cï tɔ̈ kën wɔɔk, yïn dhiac kïn tuk nhiɔl ku dhiac kïn läŋ. Bï jɔŋrac bï dhil cuɔp wei. Acan yen, amɛɛn kë nhiɛɛr Nhialic yïn. Nhiëër Nhialic, Nhialic cïn en ke mɛɛn. Ku ka kɔɔr bï a këde ye looi. Ku na ye këde looi, yïn dhiac cïn looi këde, ku ka dhiac kë dhil rɛɛŋ. Adhiac kë dhil rɛɛŋ. So cï ŋuɛ̈ɛ̈n buk bɛ̈n ënɔŋ Yecu Kërtho, aa wut ke Bɛ̈nydït. Buku ënɔŋ Yecu Kërtho. Yecu Kërtho yen ka nhiaar yïn, ku yen ka nhiaar ɛn, ku abï yen ka piɛthke, ku ka piɛthke ë ba la jek. Cän yïn jäl jöt, yïn jäl a raan jöt në Kërtho yic, ee yen ba la jek. You know, ku ba lööŋ, ba ŋadï ba ke kuany cök. Ee ba la jek ke number one. Ee number one. Ku aya la jek në Kërtho yic. La jek acï raan, acï yök nɔŋ raan dɛ̈. Ku acï yök yï tök. Wa wut ke Bɛ̈nydït. So, Nhialic de pan nhial is waiting for you. Atiit yïn ba bɛ̈n ënɔŋ en. Atiit yïn ba bɛ̈n ënɔŋ en, ku ke ka piɛthke. He is ready. He is ready bï ke luɔ̈i yïn. He is ready bï ke luɔ̈i yïn. Yïn, we a wut ke Bɛ̈nydït. Acïn raan mɛɛn Nhialic de pan nhial. Cïman yen kɔc ë lueel, ku lueel alɛ, aye, a Yecu Kërtho. Ake ŋadï? Ake Nhialic de kɔ̈k ɣer. Ë lëu yïn na ku aliu Bible yic. It's not even in the Bible. Man adekë Yecu Kërtho ee Nhialic de kɔ̈k ɣer. Aliu Bible yic. So we kɔɔr buk ya careful ka ye mɛnh raan ke lueel. Ku ye ŋa ke ke tooc ya, ee yen jɔk. Cän bï kɔc bï riöök nïïm. Lɔɔr ku lɔ lueel wala, lɔɔr ku lɔ lueel, lakin tɛŋ rɔt nhial ku bär ku lueel, ku jɔl rɔt cɔɔl yïn raan piɛth, yïn raan lueel yith. Nhialic de pan nhial, wala ye ɣeer, wala col, aluel Nhialic du cäŋ cäŋ nhial ku piny ku baar ku käŋ kedhie, aluel ke cïn raan cie tïŋ yenyin. Ee Yecu Kërtho en ka cï tuɔɔc ë kɛ̈ɛ̈rde. In his likeness. Ku yen Yecu Kërtho aluel ke bɔ̈ bï wɔ bï nyuɔ̈th piɔ̈n wun. Yen ke bï yen ë cän, yen ke bï yen ë guɔ̈p raan. Ku bï jam cie man jam ɛn kenë yïn. Ku bï wɔ nyuɔ̈th piɔ̈n wun. Ku piɔ̈n wun, yen ke ke lueel Bible, alueel yen buk kaar ya. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Acï ber a piɔ̈n thɛɛr wäär ayak. Ciɛth en roŋden tï, yen këden piɔ̈nde kɔɔr anytime. Aluel ake piɔ̈n de Nhialic, yen ka dhuk wɔ thïn. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen yïn, acan bɛ a raan jöt, ë la ba bɛ̈n ënɔŋ Kërtho, bï bɛ mar ë la kenë Nhialic, ku bï ba kuɔth ë wei. Cï man ɣɔn cïn Adam cïn ye kuɔth ë wei. Go rɔt jɔr ku ciɛth, ku ye raan pïïr. Yen ke cökdu. Ee bï yïn bɛ kuɔth ë wei, ku ba bɛ pïïr. Bï täŋdu bï rɔt waar, ku piɔ̈ndu bï rɔt waar, bï a piɔ̈n jöt, ku bï këriëëcdu bɛ̈n bï a ke jöt. Yen ke wa wut ke Bɛ̈nydït aluel ala. Let me see. Anɔŋ kë ca gɔ̈t tëtënë nhiaar kaar ba share. Yom adït tëtënë. Aca ye ŋɛi wan ke aye ke yen ka. Aye ca dhil wan. Okay. All right. Aya lueel ka ca dhil wan. Yeah, anyway. Aluel Bible lë tënë aca bï kueen ëbën ë Epethoi, Epethoi cök dït 4, cök thiin 22. Aiwa, dë diäk. Këde diäk. Wei baptist ayak piŋ wa wut ke Bɛ̈nydït. Baptist, aluel na cï yor nɔm. Ë baptist, na ye yï yor nɔm tïtï, ya ku Yecu Kërtho ka tïtï, ke yïn acïn kë ca looi. Ku yen ke kë yïn e tïŋ, mɛnh raan gäk ke yonhom, ku ka dhiac ke ye cath cän thɛɛr adem. But aye Bible ye lueel, aye lueel lë na cï yonhom, ke yïn cï thiɔ̈u, ke yïn cï thou wën Yecu. Cïn yonhom, ke yïn cï thou wën Yecu. Ku thiëkï wën yen, ku jat ke röth wën yen. Ca tïŋ? So yen kënë, ee wɔɔk ca ye jöt, ee wɔ ca päl ke thɛɛr. Because aye Bible aye lueel lë ka thɛɛr aa ke thiɔ̈u, ee ka thɛɛr aa jäl. Behold, ëmënë aa ka jöt. So na cï yonhom, të cïn yonhom, ayïn ye cɔɔl Tabitha or Mary or rin kun ca ke lööm. Ku dhiac ke yïn cath ë cän adem thɛɛr. Ke yor yïn nɔm, yïn kën thou wën Yecu. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Aa ka lueel Bible ke ka lueel kek acän buk ke nyic. Ku na ye lɔ ye yök, ku lɔ yïn nɔm ta, ku ŋoot ke yïn cath ë cän thɛɛr adem, ke yïn dhuɔ̈r rɔt Nhialic. Dhuɔ̈r rɔt Nhialic, ku bɛ̈r thiëc, ku bï bɛ yonhom, or ba Nhialic de paan nhial ba yɔ̈ɔ̈k bï yï kuɔny. Yen ke kë cï ŋadï lueel tënë. Aluel alë, aluel ayen wɔ cï thiɔ̈u, wën yen në thouic, në baptith, buk bɛ̈r ya cath apiɛth në pïïr jötic. Kënë tïŋ? Yïn cï lëu ba cath pïïr jötic, të kën yïn thou. Thon yen Nhialic lueel, ee ba thou ka thɛɛr. You know, ba thou në ka thɛɛr. Adem thɛɛr bï cu thou completely. Ana yïn ye lat ke lɛ̈ɛ̈r aba ya maan. Ana piŋ raan de ke lɛ̈ɛ̈r ke yïn, ke lɛ̈ɛ̈r yen ku luel lɛ̈ɛ̈r aca nhiaar. Na yïn ye kual, ke yïn kuël acie kë ber bɛ̈n yïn nɔm. Ee ka cuŋ maan ë tïtï. Yen ke ya të yïn anyiɛc thïn man cïn a raan jöt. Ku yen ke të yïn anyiɛc thïn man cïn thou wën Kërtho. Yen ke kënë, aluel ayen wɔ cï thiɔ̈u wën në yen, wɔ cï thiɔ̈u wën ë yen në thouic në baptith. Aluel abuk bɛ̈r ya cath apiɛth në pïïr jötic. Wa wut ke Bɛ̈nydït, ë baptith kënë. So ku raan ëbɛ̈n ë yonhom. Ku kɔc kɔ̈k cï ke yoor nhïïm, na tïŋ keek, ke yïn ë gäi cï thou. Acan ë Bible ye luel ka ye ke nyic luɔɔtden. Ë ka ka cä ke luel ɛn aya ke can ba kɔc criticize. Acie ɣɛn wala luɛl keek acan ba raan de ba rac piɔ̈u. A luɛl keek acan aa ka cï Nhialic de paan nhial ke lueel bï ke lɛ̈k kɔc. Aa ke yak ke piŋ alë ɣɔn ɛn ayak. Ë dië kë piɛth arëët. But ɛn ë tɔ̈ ɛn cï cɔɔr, ku ɛn tɔ̈ ɛn cï miŋ. Ana cɔɔr an bɛ lɛ̈k ɛn ya ku luel yïn ayak yɔŋ yïn kënë looi ka cä gam. Yen ke kë yen piath bu bɛ̈n nɔŋ Nhialic wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ke kë yen wa wɛ̈t Nhialic laar bï. Ke yen wa wɛ̈t Nhialic laar bï wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen kënë acï buŋ Epetho, ë buŋ kan tueŋ, kuɛɛn tueŋ, ë buŋ Romai. Romai cök dït 6, cök thiin 4. Ku jɔl a buŋ Epetho, cök dït 4, cök thiin 22. Ë jam lë, aluel bäk raan tueŋ nyaai në wekɔ̈ɔ̈th, në pïïr ye wek kan pïïr. So, ladhim bï raan tueŋ bï dhil nyaai. Ku raan tueŋ ye ŋa nhial? Adam. Yen ke raan tueŋ. Ku jɔl Adam jöt ye ŋa? Adam jöt ë Yecu Kërtho. Ladhim bu Adam thɛɛr, bu thiɔ̈u, ku bï jäl. Cï ber ba tɔ̈. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke kë bɛ̈i ɛn. Ba bï share kenë week ë wɛ̈t de Nhialic. Aluel abuk bɛ ya jöt. Acan Adam thɛɛr. Adam ë wɔ yiën thuɔɔu, ku Adam thuɔɔu. Ku na ciɛthku, ë dhël yic. Man yen ë ye cɔl old self. Man yen ye Bible cɔl raan thɛɛr. Aluel bäk raan tueŋ nyaai në wekɔ̈ɔ̈th, në pïïr ye wek kan pïïr. Aluel abuk nyaai. Aca ya ke lueel aba bɛ la kueen alë, ë buŋ Epethoi, cök dït 4. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku aca ya ke cï bï nyaai nɔŋ week. Aya ke cï riɛɛr. Ë Yakoba, yen ke bï nyaai. Yen ke Yecu Kërtho, yen ke bïn thou wën yen. Ku yen ke ben yï thiɔ̈u wën ye. Ku yen ke ben we jɔr ëtök. Yen ke bïn ciɛɛŋ ye, ciɛɛŋ jötë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Bu bɛ a mïth ke Nhialic, bu bɛ a nhiëër, bu Nhialic a nhiaar, Nhialic a piŋ thok, ku bu tɔ̈ ke wɔ la jik, ku bu tɔ̈ ke wɔ la car, ku bu jiranda bu ya nhiaar, ku cuk röt bï ya maan, you know, ke kaka. Ka piɛth ke Nhialic, ku ka bï yen dɔ̈ɔ̈r Nhialic de pan nhial, bï yen piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, ku bï yen ŋadï, abï yen ye këde cɔl joy, eh? Piath de piɔ̈u, kindness, happiness, peace. Abï ke yen yïn Nhialic pïïr. Acï lëu ba ke yök nɔŋ raande, can aliu kënë Adam. Ke kaka. Aliu kënë Adam, aliu kënë Adam thɛɛr. Ku yen ke kë yen ke liu kënë wɔɔk. But atɔ̈ kënë Nhialic. Ku na cï bɛ̈n nɔŋ yïn, ka bï bɛ̈n, bï ke bï share kënë yïn. Pïïrde, yen Nhialic de pan nhial, yen ke bï share kënë yïn. Awut ke Bɛ̈nydït, aya lueel lë an cï bï lɔ tueŋ arëët, anɔŋ cök ya kɔɔr arëët tënë, ba share kënë week, lakin a lueel ka ca dhil waan, ca dhil waan në jäl ɛn baai. Ya, ca dhil waan në jäl ɛn baai. But we cakë, an cï piɔ̈u miɛt wek kɔc cï bɛ̈n kë, cï ɛn bï join Nhialic kënë week. An bï din tök aba ker, ku wɔ bï lɔ̈ŋ, ku wɔ bï jäl thök. Din ba ker, ë din ba ker anɔm, acan buŋ duɔ̈ɔ̈r aliu kënë ɛn. Ë din nyiɛc anɔm, jam lë. Nɔmku Bɛ̈nydït Yecu, man cï gum në ɛn, riɛmde pïïr ë kuëër bei, riɛmde raan la jiëk, yeŋö yök në riɛm ë pɛlde rɛcda piɔ̈u, guɔm cïn gum na yïn ɛn pïïr athɛɛr ku thiëëi, të ye riɛm wɔ wak piɔ̈ɔ̈th, piɔ̈u ye cuɔl në cut, ca tën dhiau na wanyde kënë riɔ̈cde piɔ̈u, ë camku miɛth cï yen wɔɔk, miɛth ye wɔ cat nhïïm, në guɔ̈p piɛth cï wɔɔk, ë riɛm cï kuën ë wɔɔk, ë kuɛth wɔ Bɛ̈nydït miɛthdu, piɛth kuɔ aye dak, yïn ë ke ya riɛɛrda, bu yï piɔ̈u ya looi. Haleluya. Yecu Kërtho, yen ka nɔŋ këriëëc ëbɛ̈n, yen ka bï wɔ kueth, yen ka bï wɔ kony, wa wut ke Bɛ̈nydït. Thank you. Wek kɔc cï bɛ̈n, wɔ wɔ nhïïm guɔ̈r piny wɔ bï lɔ̈ŋ, ku wëëtda abï kɔ̈ɔ̈c tënë. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn, Baba, yïn cu dhuɔl lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u, cïn wɔ tuɔ̈c wän tuŋdu Yecu Kërtho. Bï wɔk bɛ bï yen pïïr jöt. Wɔ cï lëu bï pïïr ye pïïr, Baba, pïïr de Adam tɔ̈ wɔ thïn, ë pïïr thuɔɔu cï man cïn ë lueel yïn Yakoba. Yen yïn läŋ, Baba, Nhialic pïïr. Ba wëiku ba ke bɛ kuɔɔth awut ku yiic, ku na yic, Baba, bu bɛ pïïr yïn Yakoba, Nhialic pïïr. Ke wël ka ca ke lueel, bu ke bï ya luɛɛl bï, Baba. Ku ka bï ya riɛɛr yïn, acï bï ya riɛɛr ɛn, ku acï bï ya riɛɛr raandë. Aye riɛɛr yïn, can wëlkun ye ke lueel, Baba, anɔŋ ye riɛɛr. Ku wëlkun ye ke lueel, Baba, acie la dhuu ke ke kën lɔnden lueel. Na ya yak luel ke, ke ka la dhuu ke ke kën lɔnden looi. Ku na ya yak luel ke, ë ka cïn ye riɛɛr. Ee yïn, yïn Yakoba Nhialic pïïr, yïn man cï wɔ tooc, yïn ka yeku lɔ̈ŋ, Baba. ba wɔ kony, ba ke wëlkun ke ba ke com në piɔ̈thkua yiic, ku në piɔ̈th ka wuutku yiic, ku bï la bï ke cï thiäŋ, ku ba kek ya remind Baba. Ku ba wɔ ya remind wɔdhia, bu wëlku bu ke ya ta, ba wɔ muɔ̈th nhïïm në Nhialic guɔ̈u, yïn Yecu Kërtho, yïn Jɔŋdït Lajik. Muɔ̈th wɔ nhïïm në yï guɔ̈u, acan bu käku bu ke nyic. Cu bï bɛ ya yiëc roor, ku cu bï bɛ ya tak në ka thɛɛr, ku cu bï dhuk dhël thɛɛric. Kënë acu thiëëc yïn, yïn Yakoba Nhialic pïïr, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Thank you. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït, we ca ke leec, we kɔc cï bɛ̈n. We ba ke bɛ nyuɔ̈th, Jebel Maath, ku an bï jäl kɔ̈ɔ̈c. An tɔ̈ Jebel nɔm. Jebel ë të tɔ̈ ɛn, lɔŋ tɔ̈ ɛn tënë, ë Jebel acie yï Jebel ë kuur. Ë kuur aca tïŋ të lɛ̈k en nɔm thïn. Ë kuur alak, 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 acït man ë dan ŋadï, ɣɔn, na jäl ë diäär jäl ke guär paan ë Jiëŋ, bï raan bï guär, bï cuïn bï guöör. Ke dan të yen wek e tïŋ kë läk ya, yen ke të lɛ̈k ë kuur. Ë kuur ë tom ciɛ̈t ke bï Nhialic tom löny paan nhial ku tom löny piny ëlä. Ë kɔc diaŋ nhïïm arëët. Aye cɔl Jebel, but aye ke cɔl, aye luel ke kuur. So, yen ke du cäŋ Nhialic kënë. Wa wut ke Bɛ̈nydït, yen ka. Tiim ke ka, ka piɛth ke ka, pïu ke ka, këriëëc de bɛ̈n, yï Jebel akuɔ̈i ke tiim ke, ke cil de, ku Nhialic ka, an bï jäl kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Amin.